I kako čusmo za jednog našeg, ovako malo, pomalo drskog, ali opet od, ne od istine dalekog brata, koji je posle jednog praznika bio na liturgiji, pa sad bilo čitanje evanđelja, a praznik baš bio posvećen Majici Božjoj, pa liturgija prošla bez tumačenja svetog evanđelja, bez liturgijske propovjedi. A on čuvši da su te propovjedi ne samo potrebne, nego ako hoćete i obavezne, znate, ako hoćemo nešto da uradimo, ako smo razumeli crkvu, pa on posle liturgije, komentarišući to, kaže da bi otišao onako pomalo drsko i ljutito kod sveštenika, pa kaže, protumači mi evanđelje. Znate, kao, ostao si dužan, znaš, protumači mi evanđelje, znaš. Gdje si utekao? Nisi govorio ništa. A dužan si, ti si dužan da mi ga istumači. Meni ništa nije bilo jasno. Otići ću kući, ništa neću znati. A ti ćeš odgovarati. Ti ćeš biti kriv. Pa ti sad vidi. Ti važnije da ja odem takav ili da ti se onaj smeška što ga prskaš vodicom po glavi i trepće, znate, sav zadovoljen u shićenju od praznične atmosfere i slave krsne svoje. Vidi. Samo da znaš, otišao sam prazan. Ništa mi nije jasno. A došao sam zainteresovan. Blagoslovite oči. I ote. Pa vama nije bio takav. On u drugim besedama govori, molim vas, sad ostavite sve brige. Sve. Pa se čeka, pa onda provjerava, jesmo li ostavili? Pa onda čeka da vidi jesu li svi pažnjom došli, jesu li se svi uparkirali u taj prostor umne rasterećenosti. Pa kad vidi da jesu, tek onda kreće da uzliječe, znate. Jer on zna da ako nema pažnje, onda je najbolje kao ovaj naš otac da samo prošiša, tako. I nije on zbog toga tu. Pazite, Gospod će sačekati. A vidite, ako se tebi žuri, Gospodu se niđe ne žuri. Pazite, on niđe neće zakasniti. Sva je vječnost njegova i svo vrijeme mu je pokoreno. Ako ti imaš problem sa vremenom, on ga nema. Ali hoće da tvoj problem riješi. Ako je tebi mnogo, pola sata, sat, njemu to uopšte nije mnogo. Ali mnogo će biti ako odemo u vječnost nepripremljeni. Onda nemaš tamo, pazite, u vječnosti nema satova, braću i sestri. To što nas je svijet okitio, pa znate, onako, po kilo i po dva nosimo na rukama. Tamo nema satova, znate. Tamo ako je blaženstvo, nemaš ga što mjeriti vremenom, jer je vječno. Ako je muka, znate, nemaš što navidavati da te bude, jer budan si. Ne sanjaš, to je vječna muka. I nema kraja. I zato crkva ne žuri, znate. Sveti Pavama ne žuri. Sveti Jovan Zlatulist ne žuri. Sveti apostol Pavle ne žuri, znate. Stalo mu je da te pošalje tamo da budeš pripremljen. Ako treba sat, ako treba dan, ako treba godina, ako treba sav život svoj da ti daće ti. Pa sveti apostol Pavle neće, braću i sese, da ide ka Gospodu, znate, zato što hoće da ostane potreban je ljudima, znate. On odlaže, on je spreman, znate, on čezne za smrću, odnosno da zagrli svojega spasa, znate, da uđe, jer On već živi carstvom nebeskim, ali je tu radi nas, znate, ne da čuti, nego da govori, znate, da nam pomogne. I oni su izgarali u tom trudu.